Dream bout nuh bad. Yo, Timeless. Hey, Link, dem never know seh nuh real bad man. Bust fiberglass and blue bad man. Go give some more bad boy story now. Yuh give mi one bad boy story inna 2022 weh yuh gwaan do a day. Give mi something a di past, one a yuh bad boy story deh. Mi a next bad boy story when yuh young days. My bad boy, a bad boy from mi a grow. Yuh remember something weh yuh can seh, yo, John, yuh know di day, yuh know, yuh grandpickney dem. Mi thump man and him inna coma fi bout 3 days now. So yuh seh yuh thump down di man, one thump. Sweet. Oh, straight inna him nose. Straight inna him nose. Well, yuh fold it up like this. Like yuh fist, yuh fold it up like this. Yeah, so what? Mi have a bicycle and thief it. And then thief di bicycle and Him or him and him friend dem? Him and him friend, him and him friend dem can't believe seh mi a gwaan like mi a bad man. Yeah. So, mi a tell him seh mi a go get back my bicycle. So we a play some dice, dice pon di ground, and throw 7-Eleven. A money yuh nah play for? Yeah, money. But a man now, him tell mi now seh, how mi a gwaan? So mi seh, how yuh mean how mi a gwaan? So my bicycle. And mi get up and just give one thump inna him nose. Yuh just get up and thump him down? Thump him straight inna him nose. Blood fly or him just drop down? Him just drop down and bout 3 days now. Yuh ever think yuh kill him? Him nuh know weh a gwaan. And di other one now, di other one now weh thief di bicycle, tek mi lass, chop off him hat off a him head. Hold on, run dat back. Di one weh thief yuh bicycle, yuh tek a lass. Oh, and chop off a him. Chop off di cap off a him. Oh, yuh chop dat. Oh, yuh chop him hat, yeah. And a cap it, yuh can chop off him. So yuh a swing off a him neck. A him neck yuh waan tek off. I mean, cap, man. Bad boy style. So mi, him cap come off. So mi was a lord now, 'cause war yuh a start, yuh know. War a start. Yeah. So di war now, weh start now. Mi have a bredrin yah, Alvin Miller, when di war start now. 'Cause mi and dem, but Miller now, da man weh see mi as a humble man, and see seh mi da man nuh chuck it. Yeah. And tek side, kind of advantage, tek side wid mi. So one a dem now weh involve inna it come now and a run up him mouth. And my bredrin mek, I mek di buckle torch dem, yuh know. Him a di first founder a dem. Oh, well, him fi mek buckle torch and put some boom down yuh yard. No, boom a boy. Yeah. Drop it. And it just, and di fire follow di gas. And run a sea and burn up di whole a him foot back. Mi and Keswick. Him get burn up. Keswick get burn up. Yeah. But who yuh seh a di founder fi di buckle torch? Weh him name? One name Miller, him dead, man. Miller, Alvin Miller. Alvin Miller, okay. Him dead. So di war did start. Yeah, di war did start, so. Nobody nuh lose dem life. No, nobody nuh lose dem life. As I said, back then it was just lass. Yeah, so. Lass and thump up face, and no gun thing. So we start judge di gun now. Mi haffi start judge my gun. But mi have some bredrin, a gun a kill dem, yuh know. Yeah. Yeah, man. Dem give dem father a warm time. Every minute dem deh a jail. Yeah. 'Cause dem so persistent. One alive but one dead. Dem a gun a kill. Love gun. Wah? Mi did have a bredrin, used to work pon ship, a bring gun. We used to judge a 22, we a seh. Likkle bout so. Carry bout six and eight. We tape it down well. No, inna mi a pocket. Inna mi pocket. A likkle pocket, okay. Likkle pocket, 22. Those, those. Mi used to work pon gun thing. Yeah, as mi seh, a one a dem gun locksmith deh. Yeah, man. A yuh di man dem bring dem thing come. When it nah work too good. Yuh grease it. So mi see di one man name Fanso again. Him have a gun when Honesty. Which year dat? When Honesty, when Michael Marley win, man. Can't remember di year. Inna 60s? When Michael Marley win, man, chuck a couple bag a gun a sea, yuh know. Couple bag a gun. Go fi dat. Go fi dat. Di suit, first time suit, woman suit, used to have a kind a steel inna it, yuh know. A kind a wire, a kind a piece a metal. Dat metal now, we should try find one. It fling over di barrel, push out di barrel. So sometime it wear down, get a one and just set it up, fling up di barrel, barrel gun, yuh know. Yeah, yeah, yeah. 'Cause dem time was barrel gun. A late di matic come in, yuh know. Dat mostly barrel gun we a Yeah, barrel gun. Used to have barrel gun. A regular one used to fire shot inna di year, New Year's Eve. Yuh mean like New Year's Eve? 'Cause if yuh don't fire a gun, yuh don't know if it good, yuh know. Yeah, right. If yuh nuh fire it, a real talk, yuh just have di gun pon yuh and think seh it a work. 'Cause shot dat thing weh haffi keep warm, yuh know. Cold up pon yuh. If it cold up, it tush. So yuh haffi keep it warm. So if yuh fire a gun, it is too spoil yuh. So yuh haffi keep di shot dem warm. Keep it a warm place. Mek it warm. Yeah. Memba as when down a yard, mi see man, a barrel, all two, three barrel a shot dem have inna di sun. Three barrel, warm up dat every day. Yuh done know dat time. Him dead too, him name Baskin. Man, him dead wicked too, yuh know, 'cause yuh know him dead. Him send some man some grass ganja. A chopper. Chop, dat dem a banging like damn broke back. A scam, a scam. Send some grass ganja, man, back him down and shoot him. Yeah. And when man bleed, dem coulda carry him go hospital and mek him bleed to death. But dem bring him come a Jamaica, come bury him, yuh know, name Baskin. Okay. 'Cause inna di 70s, 60s, ganja used to run, yuh know. Yeah. 'Cause everybody used to deal a ganja. A di in ting dat. No man nuh inna no work ting. All di baby dem weh yuh see, like how yuh see yuh baby deh, dem have some likkle baby ting weh yuh stuff it and bring up weed inna it, yuh know. Likkle imitation baby, dem baby dem big like all What, di dolly dem? Yeah, but dolly dem. Just stuff dem. Stuff dem wid ganja. Yeah, and bring dem out. Everybody a stuff dem and bring dem out. Cabbage Patch dem. Cabbage Patch dolly dem. But after a while, di same man dem weh a program di ganja tell di man dem. Seh, yo, di ting a dis. Tell di same people dem how dem bring it up. Okay. Yo, yuh talk bout yuh mother. Yuh mother used to beat yuh? No, mi father would beat mi. Mi mother nah beat mi. Oh, yeah? Father would beat mi. Thump yuh up too? Yeah. Yuh used to get trouble? Yuh used to get trouble? Oh, that's why yuh get a beating, man. Oh, it makes sense now. Yeah, nuh tek no bwoy talk, yuh know. Yeah. 'Cause yuh see, true my father was a butcher. Okay, him work inna butcher shop. No, him do kill goat, sell di meat. Okay. True mi strong, tek on di fucking bwoy. Yeah. Mi thick, yuh know. No, mi see a picture yuh. Boss look brolic. Yeah, man. Muscle up. Yeah, man, mi thick, man. Memba seh mi used to jerk weight, yuh know. Inna weight. Round di side a di yard, man. Yeah, yeah, fi real, fi real, fi real, dawg. Tek on any bwoy, man. Beat up dem bumboclaat. Yeah, man. Tek on any bwoy. Yuh have brother and sister? Mi have two brother. Mi brother deh a Canada. Brother dead fuck up too. How him drop out? Brother used to drink rum, but him nuh chase it. Oh, hard liquor, hard drinker. Not even ice? No, no, no. Not even pon di rocks? It burn up him liver. Yuh hear dat? Papa oldest brother drink rum wid no ice, no chase. No chase, yeah. And dat burn out him inside and end up kill him so. Mi other brother now, mi other brother deh, yuh know. But mi father have him wid a different woman, not mi same, no, no, not mi mother, same mother. So him now, him is a man now. But di younger one? Yeah, man, di younger one, but cyaan tek fi him life story. So mi nuh bother to penetrate in dat much. Yeah. 'Cause him life story coming like him nah, like him a itch when him a come up. 'Cause yuh deh amongst a man weh a number one ganja man. Yuh a di intellect, yuh know. 'Cause him cyaan read and write. But yuh a di one. 'Cause yuh cyaan read and write. Him a monitor di man ting dem, and all know him don't have nothing. Di last time, dem shoot a one foot him have, yuh know. Because him a walk wid a cock. Him deh yah, him deh yah. If mi call him now, if mi call him. Oh, him still alive? Yeah, man, him alive. But if mi call him now, a pure argument. Mi nuh bother to deal wid him. Him a intellect. Anybody round him try mobilize. Dem mobilize, man. But mi nuh know how him nah nothing. 'Cause when him carry mi and Mama inna New York and show some place weh Bobby Red. Mi never hear bout Bobby Red. No. Dem kill him. See, mi hear di name already still, but mi nuh know di caliber, like, weh him do. Bobby Red, Bobby Red, him a bad man or drugs man? No, drug man, Bobby Red. Him used to do Bobby Red, yuh know. Oh, so him responsible fi, like, Bobby Red, 'Cause Bobby Red nah no brain. Yeah. Nuff a di man dem back then. Yuh know funny, nuff a di man dem back then weh did a do di ting, whole heap a money and di drugs ting. But never have dis. But him nah have nothing. Yeah. Him should have a place himself wid a Bobby Red. So mi shunt him bout dat more time, shunt him. Yeah, and him nuh like hear dat. No, him nuh like. So that's it. 'Cause him a seh him a deal wid honesty. Okay. But if yuh a deal a man like Bobby Red, nah deal wid honesty. Well, mi understand a him a yuh bredrin, so yuh a go deal wid honesty and ting, but at di same time, express to yuh bredrin seh, yo, yuh need fi yuh own tings too. Yuh nuh waan rob him and be dishonest, but yuh haffi mek sure seh yuh bredda waan tek care and really di girls, girls, girls now. Yuh haffi deal wid soldier too, yuh know. All di di place when him show mi, yuh know, memba dem deh place yah, yuh know, China, New York. Yeah. Some pool inna it, inna dem deh big mansion weh Bobby Red, weh him did in charge. Oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, yeah. I'm running up, I'm running up a check. I got a bad bitch, she pull up in a topless. Ass fat, yeah, you know I gotta hit it, yes. Balling on these niggas, they don't wanna see me fucking go.